Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Icche ei mui review dongotte olode ganno ekkana puron oye, puron mane 1 bojor puron oye. Gelle bojor 23 April-ot ei ganno release oyede. Te icche olode mui video bo shooting gorongotte May majot mane 13 tarigot. Te ganno nangan olode Sogule Je Sebe Tui. Te channel-o nangan jiyot nahi mane upload oye, se nangan olode Adarsh Chakma. Te Adarsh Chakma olode tini je mane producer bo, singer bo, te ganno likke mane compose gocche ate giye mane dangu Adarsh Chakma. Te mui hobor pange je mane Bollywood-ot Lata Mangeshkar, Asha Bhosle, tara voice mane Alka Yagnik melodious de ai, mane Shreya Ghoshal melodious de. Te hintu ama Chakma jadot morodo voice edok dol melodious obode mui do ba homoi ekdom mane buji no parong mane. Ei sikke melodious voice olode amar dangu mane Adarsh Chakma. Dangu Phutingulo Chakmayo tar oboyo dol age, mane teyo melodious, hintu mane edai biyo dusra mane, unis bis ai mane de, ja performance tar ai mane. Na bile Phutingulo hom de seno hom nwaribo, ede hom de iyano hom nwaribo. Ja doge te mane, koi kisi se kom nei. Sikke gurinei home mane, iyan mane dol age, tar obo sangadik gurinei dol de ai, mane mui dol pange, dangu Adarsh Chakma. Iyan olode dol romantic gan, tumi hamakkai gurinei siyo bol, karon 1 bojor olo mane siyo release oyede. Ta by chance tumi jani puri pille udi oi, age udi oi, ba no sode oi, mane by chance miss udi oi, tumi ei video bo description-ot mui se video bo link-an di dim, hamakkai gurinei sei pariba goi. Te ganno hub romantic, mane start oide mane dangu Saurabh Chakma, mane actor bo, tar poredi mane dangubi Prijili Chakma, tara dijone dol acting gocchon, mane dangu Saurabh Chakmare babor put, mane morot po guri tulli hani pinine mane edok guri dol gan shooting gocche, te sen bahut gom lakke. Te sikkuri tara jade se puyo jade set mile hore degon nodi, sikkuri mane start oide. Ta especially mui gom peyong jekke nahi dangu Saurabh Chakma gajo tola mane ikkuri delan dinedi mane ganno gai mane hodani hoi. Tar poredi buyot mane el buyot dangubi pinonano dress-an bari gom lakke, hi hoide te makeup-ano dol oye, hi hoide pinonan dress-an mane el pinon plus dangu dup dress-o tara dijone sudu jon se sinan sangadik guri gom lakke. Aro ekkan scene mor gom lakke, jekke nahi ganno moddhe oi oi, hi hoide, ojol ojol gajo baganot mane sikkurine sulan ikkurine mane iuri doi mane, mane dangubir mane sulan ikkurine duri deo diya mane siyan mane gom lage. Se sinan sangadik gom lakke. Te moddedi digi ami dangu Nobonil Chakma, jibe nahi sangadik gurine gom singer, dol dol gan gai. Te iyot special appearance age mane. Te siyot ekkena mane misconfusion oi jai de oi mane, babe de mane, talloi mane pudi jeyo na milebo mane, talloi pudi jeyo na, sikkuri dangu Saurabh Chakmar tension oi jai de ai. Sikkuri ekkan story baneyon, kahani baneyon, sen gom lakke. Te overall sangadik gurinei dol oye, rating do mui hamakkai gurinei out of 5 star 4.6 dim, mane ganno dol oye. Views bahut pana dorkar elo, mane ebote just 6 lakhs views, sangadik gurinei views pana dorkar elo, hintu ama Chakma unor do problem do ekkana mane hom sei ami mane ekka hom support guri. Te jai hok, senotte mui bar bar hujuli gorong, icche hujuli gorongor, ekkana support goccho, e ganno mane puron oye, mane aro support goccho goi mane. Hoito mane senotte aro nuo gan no etton, karon ei channel-ot 1 bojor oloi, ebo songe aro judo gan nei ar mane. Te hitte no elak siyan ekkana side guribar age mane. By chance ami support guri no parir ubol, jiddur support gurana dorkar, support guri senotte aro gan ani no parir ubol. Bebon lok iyot ekkan gurinei problem piyong mui, OTT platform-or gano available age, bekkanit available age, hintu instrumental ekkan na guri upload gotte siyot bhuliye parapang, instrumental original dena dorkar elo, instrumental don parapang. Te dangu Adarsh Chakma, tui jani ei video bo sotte oi ba ei music video related jenai sotte oi, tomare onurot gurim tumi ibe delete gurinei mane nuo gurinei aro mane, hi hoide, OTT release goro mane. Full gan no ai mane, MP3 bo nei, bana instrumental hintu age, siyan hobor no pang tumi intentionally siyan goccho na bana siyan do nahi, but mui mone gorong jani main gano jani je OTT di pale ban, bari gom obo diya mane, te reels teels banade siyot bekkunor mane user-unor subide obo. Te jai hok, bebon lok, ei review ani dur jani gom peye de oi, ei video ekkena like, comment, share guri diba.